Caan ṭha sunglawi ah kan nunnak lam in hruaitu kan Pathian sunglawi seh. Shalom Ministry ah rawngbawl thei dinhmun in Pathian an lam in hruai, duhsaknak ruangah hitawk hmunah thu sim thei in ka um ve tikah, in sawmtu Saya Doctor Ṭhaneifai tlunah tamzet lungawinak ka nei a si. Tuzing, tusun, Pathian thu kan pawlkom aw dingmi le kan hlawm aw dingmi hi Khristian timi hi ziang a si timi hi thazaang pek awknak kan nei pei. Leilung tlunah hin sakhua, Muslim sakhua, Hindu sakhua, Buddhism, Buddhist sakhua le Christian sakhua tiin sakhua pali a um ih, cumi sakhua pali ah khin Christian sakhua timi hi mi hrekkhat in an theithiam lo ih, Christian sakhua timi rat suahnak hrampi cu Tirhthlah bung 11nak cang 26nak ah Barnabas le tirhkoh Paul Thuthang ṭha an sim ih Antiok khua ah thu an sim ih zum lotu, Pathian ziang siar lotu pawl in a khai zum lotu pawl, a khai Khristian pawl kha, zum lotu pawl in hmuhsuamnak in a khai Khristian pawl kha ti ih hmuhsuam zomtaihnak ih an rak timi ṭongkam la tahratin Khristian timi hi a ra ummi si. Khristian timi a hramthoknak khua cu Antiok ah a si ih, Tirhthlah bung 11 cang 26 ah a si. Cusin Khristian pawl ih an hram bik, an ṭhumawknak foundation cu Mate tumpi 26 a fate 18nak ih, "Ka kawhhran ka din ding, I will build my church," a timi Jesuh Khrih hi an hrampi bik a si. Khristian pawl ih an nunnak hruaitu thupi bik cu Thlarau Thianghlim a si. Tirhthlah bung 1nak cang 8nak ah khin Thlarau Thianghlim cu nan tlun ih a ra thlen tikah huham in nan khat ding ih Jerusalem ihsin, Judea ram ihsin, Samaria ram ah leilung pumpi ah ka tetti nan si ding ti khi si. Khristian pawl cu Jesuh Khrih taksa sungtel kan si. Efesa bung 3, Efesa bung 5 cang 30nak ah, "Nannih cu Jesuh Khrih taksa sungtel nan si," ti si. Khristian pawl cu Thlarau Thianghlim ih cennak biakinn an si. Korin kuat khatnak bung 6 cang 19nak ah khin kan hmu ih, "Nannih cu Thlarau Thianghlim cennak biakinn nan si ti kha nan thei lo maw?" ti kha kan hmu. Khristian pawl cu an neihmi an ṭawm aw ti kha Tirhthlah bung 2nak cang 45 in cang 46nak ah kan hmu. Khristian pawl cu an hnaṭuan tum bik cu Thuthang ṭha sim a si. Mate tumpi 28 fate 19, 20nak ah va feh uhla miphun tinkim hnen Thuthang ṭha va sim uh, thupeh an thlun thei hlan lo tiang va zirh uhla a zumtu cu Pa le Fapa Thlarau Thianghlim hmin in tihnimnak va pek uh ti kha si. Khristian pawl ih zalam tluan cu harsatnak zalam tluan a si. Rom a tumpi 8 a fate 35nak ah khin Khrih thawi ṭhen thei lo dingmi thu sarih a um ih, 38nak, bung 8 38nak ah thu hra a um ih, Jesuh thawi ṭhen thei lo dingmi harsatnak phunkim thu 17 um hmansehla Jesuh thawn in ṭhen thei lo ding timi Paul in a rak rel dah ih, an nunnak cu harsatnak zalam tluan a si. Khristian pawl ih cu neih zatte lungawi nun an nei. Hi Filipi bung 4 cang 10 ihsin cang 12nak ah siseh, First Thessalonica bung 5 cang 16 ihsin 18nak ah siseh, ziangtinkim nan tonmi ah lungawi thu sim uh ti khal kan hmu. Cun Khristian pawl nun cu ziang a si ti le Khrih Filipi bung 1 cang 21nak ah hin, "Kei ka hrangah nun cu Khrih a si, thih khal hlawknak a si," ti kan hmu. Khristian pawl ih an zom bikmi cu zo si ti le cu John a tumpi 15 a fate 1nak ah, "Kei cu sabit kung ka si, nannih tla cu a hnge nan si. Keimah ih zomtu cu rah tampi an rah ding," ti kha a rilnak kha kan hmu ding. Cusin Khristian pawl cu Jesuh Khrih tuurun rual kan si ti thu kha John a tumpi 10 fate 27 ah kan hmu ih, Jesuh in, "Ka tuu pawl in ka aw an thei, kei khal annih tla ka thei ve, an hnenah kumkhua nunnak ka pek, kumkhua an hloral lo ding, zohman ka kut ih ta in long thei lo ding," tiah a rak ti. Cusin Khristian pawl cun vanlam laksawng ruahsantu an si. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 10nak ah khin kan hmu ih, mi tin kan tuahmi a lang leh ding timi kha, laksawng Khrih thuṭhennak hmaiah a lang leh ding timi kan hmu. Cusin Khristian pawl cun vanlam ruahsannak neitu an si. Rom a tumpi 8 fate 18nak ah, "Atu ih harsat kan tuar rero laimi cu lehhnu kan tlun ih a ṭhum aw leh dingmi sunlawihnak thawn tahṭhim tlak ah ka ruat lo," a ti vekin, vanlam ruahsantu an si. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 6nak ah, "Kei cu a rei hlanah thawi awknak ih an pekmi rannung vek ih thawi caan ka pek caan ka cu leh ding a si," tiah a rak rel dah. Curuangah vanlam ruahsannak thawn a thihnak ding nai zet lakah nunnak sui lukhuh in ka hrangah in rak hngak a si ti, sunlawihnak sui lukhuh in ka in rak hngak a si ti a rak relnak pawl tla kha kan hmu thei. Cusin Thuphuan bung 2 cang 10nak ah hin Khristian pawl in nunnak zalam tluan netnak cu thihnak hi si. Asile duhdawtmi unau tla, tu ni ah thazaang kan la tlang ding ih, Thuphuan bung 2 cang 8nak ah cu, cang 10nak ah cun thih thleng tiang rin um awla nunnak sui lukhum na hmu ding ti kha kan hmu. Duhdawtmi unau tla, tu ni ah himi Khristian timi tu ih ka run relmi tampi lak sung ihsin tawi tete, outline pathum li te ka run la duh ih, nun cu Khrih a si. Filipi bung 1 cang 21nak ah nun cu Khrih a si. Tahṭhimnak tawite lak ka duh ih, William Muller timi a rak um. A nu le pa ih neihsiah thil le ri pawl a lak ih a fir ih lamhlapi ah a tlan. A neihmi hmuahhmuah, a firmi pawl hmuahhmuah a hmangral, a hmangral ih Bible sung ih fapa tlanhlo kan hmuhmi vek khan a hmangral thluh netnak ah cun tadawngsa dinhmun, dinhmun sia zet ah a ding. Voikhat cu a nu le pa in thu an ruat. Kan thih si le rocotu kan nei lo, kan fate le a tlanhlo. A nung lai pang pei maw an ti ca an ngan ih khuapi lai ah, William Muller, na nung lai a si le inn ah ra tlung aw. Na sualnak pawl tam zet hnakin nu le pa ih kan lo duhdawtnak a tum sawn. Kan hrang, kan tlun ih sual phuhrung aw zet ih na um hnakin nu le pa ih kan lo ngainak a sang sawn. Himi ca na hmuh le veten ra tlung aw, tiah ca an tar. William Muller cun a zoh ih a thinlung a tham zet. Ka tlung ding, tiah a ruat nain a angki a tlek thluh, a tawlam a tlek thluh, a sam a zuah, a hmurhmul a sau thluh, a ṭawnṭai zet thlang natnak in a khat. A tlung thei nawn lo. Voikhat cu birthday dingah cun an innhnen umnu te cu birthday dingah thil an cahmi an va leiter ih, birthday hi a rattu ding pawl mi tam zet an sawm ih an ra. An hnen umnu a ra thleng thei lo ruangah ziangtin si an mang bang ih a nu le pa cu an va pawk ih rangleng thawn tarawngsa pa le an hnen umnu cu an hmu. Ziangah so na ra tlung lo tiah an sut. Tarawngsa pan rawl i dil tikah ka lo pek a si le kan sawmmi a daih nawn lo ding ka ti, ka sim rero nain a ngah lo i a rilrawng tuk i in dil i kan reinak a si, a ti. Tarawngsa pa cu an kawk i a nu cun a vun kawk tikah zaangfah tein veikhat ei fangfang in peuh, ka rilrawng ka thi mai ding tiah a hun dil tikah a awte cu kan fai aw va bang ve a ti i, na hmin zo a si? William Muller ka si, a vun ti. A hmel cu a bang nawn lo an fate. Asinain a hngawng i a rak orh dahmi, a nu i a rak orhtermi ṭhi cu a vun zoh i pat hri dum tein a khitmi a hmuh tikah a nu cu a ṭap i a fanu, a fapate cu a vun pawm i inn lamah rangleng parah an ṭin i an tlun. Hi tarawngsa nungtlak i ruat nawn lo pa cun a nu le pa i run inn i tlun sal theinak khuan a ngahnak hi a nu le pa i duhdawtnak ruangah a si. Duhdawtmi unau tla, tu ni ah Kolosa bung 2 cang 14nak zoh awla kan sual leiba ngannak cazin cu a sung i mi a ṭawnṭemtu dan terek pawl thawn thinglamtah parah khencih in a phiatfai thluh zo ti Baibal ah kan hmu. Kuatkhat Piter bung 2 cang 24nak ah kan sual, Jesuh Khrih in amah taksa rori in kan sual a phur i amah vuaknak hmavual in tidam kan sinak thu kan hmu. Hitawkah John a tumpi 19 ah fate 30nak na zoh si le, Jesuh Khrih in ka ṭheh zo a timi kan hmu ding. Keyword Study Bible ah cun teleo timi ṭongfang a hmang i, cui a ṭhehnak ṭongfang cu, cumi original ṭongfang cu tuah bet ṭul nawn lo i ṭheh suahnak, tahṭhimnak ah bawhlung an sit i nehnak kawl an thun le ve tein, thun bet ṭul nawn lo i an kawl awknak ti vek. Tidai a khat hnu i bet sal ṭul nawn lo i a liammi vek kha si. Jesuh Khrih veikhat thihnak a tuahnak ah khan, in tuarsaknak ah khan, kumkhua i kumkhua catuan i a tlingtlak thluhnak thu, a ṭhehnak thu ka ṭheh zo a timi si. Duhdawtmi unau tla, tu ni ah hitawkah hin nun hi Khrih a si theinak cu, Genesis bung 3 cang 24nak ah Eden dum ihsin Evi le Adam cu dawisuah a si hnuah, dawisuah an si hnuah, a hnen i kan kir sal theinak ding lamzin a pit hnuah, Filipi bung 3 cang 20nak ah, kannih cu vancung rammi kan si, van ihsin Bawipa Jesuh Khrih rat salnak ding cu hngahhlang zetin kan thlir a si, a ti vekin, duhdawtmi unau, tu ni ah nangmah le keimah hi nun Khrih a neitu pawl, ka thih khal le ka nun khal le Pathian fa ka si ti zumnak i a cohlang tahrat i nun i theifiangtu pawl hrangah cun nun cu Khrih taktak a si. Filipi bung 1 cang 21nak ah nun cu Khrih a si, a ti. Kei ka hrangah nun hi Khrih a si, thih khal hlawknak a si, tiah a ti. Cun an hram bik cu Jesuh a si. Mate tumpi 16 fate 18nak ah siseh, ka kawhhran ka din ding, a ti. Mi hrekkhat in himi "I will build my church" a ti ruangah Jesuh Khrih kawhhran, Church of Christ lo cu zohman vanram kai lo ding vekin an ruat cu, cuti si lo. Jesuh a dinmi kawhhran timi, kawhhran timi cu ecclesia timi Greek ṭongfang i rami a si, a hrante i kawhmi tinak a si ko i, curuangah Jesuh zomtu hmuahhmuah, Jesuh i a hrante a kawhmi hmuahhmuah, nunnak neitu hmuahhmuah hi Jesuh hi kan hrampi a si. John a tumpi 4 a fate 13nak ah, Zokhal hi ti a intu cu an ti a hal sal ding i, ka pekmi ti a intu cu an ti a hal nawn lo ding, an nun ihsin cirhtinung a put suak ding ti kan hmu. John a tumpi 14 a fate 6nak, kei cu lamzin le thutak le nunnak ka si a ti. Curuangah tuni ah na nunnak ah thazaang na la zo maw? Kan nunnak hrampi cu Jesuh a si. A sual lai an kaihmi nu hi a sual lai rori ah kan kaih a si. Nang in teh ziangtin na ti ding? Deng that uh ti dingah cun leitlun ah misual pawl hrangah ratnak thu a relnak in an awk tum fawn. Deng hlah uh, luat seh ti sehla, Moses dan pahbaltu, deng hlah uh, luat seh ti sehla cu Moses dan na pahbal an ti ding fawn. Deng that uh ti sehla cu duhdawttu ka si, keimah hi duhdawttu ka si ti na timi, misual rundamtu ka si, misual duhdawttu ka si na timi, tiin a sual kha hawl an tum tikah Jesuh Khrih in sual ka nei lo titu in hmaisa bik ah deng uh ti si. Himi ah hin mi hrekkhat in sualnak ka nei lo titu in hmaisa bik ah deng uh tiin an rel ṭheu. Hitawk ah hin sualnak cu zo cio khal an nei, asinain a nei lo i thianghlim zet i fel zet i umtu tla an um ding. Hinah a original cafang ah cun sual ka nei lo titu in deng uh tiah a ti tikah original sin nei lotu, original i pianpi sual nei lo zohman kan um lo ruangah zohman in deng ngam an um lo tikah Jesuh ṭongkam cu an hrangah darthlalang vek a si, an nun an thei aw a si. Pathian thutak ah mi in a hmuhsuah aw le vete cun mi sual, mi palh, mi ṭhatnak, mi ṭhat lonak le mi fel lonak si lawn, amai sualnak le palhnak le a ṭhat lonak le a sia a famkim lonak pawl hmuahhmuah a rak hmuh awk ṭheh bangtukin duhdawtmi unau tla, tuni ah thazaang ka pek duhmi cu Jesuh Khrih hi kan hrampi rori a si ti kha thazaang ka pe duh. Pathumnak ah cui Khristian pawl cu Thlarau Thianghlim in a hruai a si. Duhdawtmi unau tla, tuni ah Thlarau Thianghlim in a lo hruai maw na nunnak ah? Hitawk ah hin kan zoh sal tikah Tirhthlah bung 1 cang 8nak ah nan hnen i Thlarau Thianghlim a ra thlen tikah cun huham in nan khat ding i Jerusalem in, Judea ram ihsin Samaria ram ah leilung pumpi ah ka tetti nan si ding. Thlarau Thianghlim i hruainak hi a thupi nasa. Billy Graham hi in a rak rel dahmi cu Thlarau Thianghlim i hruai lomi Pathian hnaṭuantu cu a hlawhsam ringring ding. Thlarau Thianghlim i a hruai lomi Pathian hnaṭuantu cu a hlawhsam ringring ding, tiah a rak rel dah. Jonathan Edward khal in Thlarau Thianghlim in a hruai lomi cun rah an rah thei dah lo ding, tiah a rel. Duhdawtmi unau tla, tuni ah Thlarau Thianghlim i hruainak na co maw? Bible siar duhnak nun na neih si le siar aw. Bawipa in Bible hmangin thuthup a lo sim ding. Thlacam duhnak na nun i a ra suah si le cam aw. Bawipa in cuih na thlacammi hmangin a phi a lo pe ding i thu a lo ruah ding. Pathian hnaṭuan duhnak nun na nunnak i um le ṭuan aw. Pathian in mangbangza in na nunnak ah lam lo hruai ding. Pek duhnak na nunnak i a ra suah le pe aw. Bawipa in thluasuahnak sangka a lo onsak ding a si. Duhdawtmi unau tla, Thlarau Thianghlim in hruai lomi pastor, Thlarau Thianghlim i hruai lomi Bible tlawng principal, president, Thlarau Thianghlim i hruai lomi Pathian hnaṭuantu missionary khal a um theih, kawhhran upa khal a um theih. Curuangah duhdawtmi unau tla, mi piangthar zumtu diktak cu an nunnak zalam tluan Khristian pawl cu Hlanlai ah kan zoh tikah Thlarau Thianghlim in an nunnak zalam tlun a hruai vekin Thlarau Thianghlim i hruaimi si ṭul. Thlarau Thianghlim hruaimi timi cu Holy Spirit under control ti, Thlarau Thianghlim i kaihhruainak tangah, Thlarau Thianghlim i controlnak tang i a nungtu pawl kha an si. Duhdawtmi unau tla, tuni ah thazaang pek ka duh nasa. Cun Khristian pawl cu Pathian thu sungah an lung a awi a si. Sam number 1 ihsin, number 1 ihsin 5nak siseh, Sam 119, siarnak 105 khalah, na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si, ka lamzin hrangah tleunak a si. Filipi bung 4 cang 4nak khalah seh, Pathian, Bawipa ahcun lungawinak ding thu kan hmu. Lungawinak, hnangamnak, ralṭhatnak, huham neihnak, sunloihnak, tuar theinak, diriamnak, nun diriamnak, cahnak, ruahsannak, thilti theinak, himi pawl hmuahhmuah hi Pathian thu sung i umnak ruang i a ra suakmi pawl an si. Duhdawtmi unau, tuni ah thazaang la tlang uh sih. David Livingstone, Africa ram ah missionary feh in Africa ram ah a va thi. A thih hlan te ah hi Africa midum pawl hrang i nunnak zate pe aw ding i feh ka si tikah, Bawipa, ka nung in ka kir sal nawn lo ding ti hi a thinlung i saduhthah bikmi a si. Cutin Africa ram cu a va thih hnawh ta. Duhdawtmi unau tla, tuni ah Pathian thu sung i lungawinak hi a thupi nasa. Voikhat cu kum 3 sung a hlawhsam. Bawipa, hiti vek i hlawhsam i ka um ding a si ahcun Africa ram ihsin ka kir sawn ding, a ti. An ram i kir sal a tum. Asinain zanvar thlacamnak ah Pathian in a run biak sal tikah David Livingstone, leitlun cemnet hlan lo tiang ka lo umpi ding ti dungthluntu pawl hnen i ka rak ṭongmi kha ka la sal hrih lo pi, ka lo umpi lai a si ti ṭongkam a theih le vetin ralṭha zetin a ding i, cuticun David Livingstone cu Africa pawl i pa ah a cang. Duhdawtmi unau tla, tuni ah thazaang la tlang uh sih. Hitawkah hin an zalam tluan cu harsatnak zalam tluan a si timi kha ka duh nasa. Mi piangthar zumtu pawl, Filipi tumpi 1 a fate 29 zoh awla kan tuar khal Pathian in in siang ti kan hmu ding. Curuangah zumtu hi kan lian ding, kan thau ding, kan mawi ding, mi tlunah kan um ding, nehnak kan co ding, kan dam ding ti hlir hi a ngah lo. Ziang ruangah tile cu pawl hi an ṭha thluh maw? Ṭha thluh ko nain Pathian in hruai dan hi ziang kan ti pei. Pathian in hruai dan hi a bang aw lo. Curuangah Pathian in harsatnak la khalah nun zir in duh, taksamnak la khalah nun zir in duh, nat le damlonak la khalah nun zir in duh, khuaruahhar mangbang an hainak la khalah nun zir in duh a si. Pakhatte thazaang pek ka duhmi a ummi cu John Hartrin timi cabu ka rak siar dah. Amah hi Pathian in mi hman zetmi pakhat a si. A nunnak ah iksiktu, siatsuah duhtu Satan hnaṭuannak cu a thleng i a nunnak ah tukforhnak nasa tak a thleng. Sual phunphun an puh, a netnak i a nunnak i thazaang a ummi, ka thazaang ka lakmi cu hi mipa i hminsiatnak a tuah theitu cu laksawng pek nan si ding ti a si tikah hminsiatnak tuah dingin nu pakhat cu a timlam. Khawmṭian ahcun, "Siapa, nau in cawisak aw," tiah a ti. Nau a vun hlang hnenah, "Hi mipa hi zoh hnik uh. Amah thawn kan it tlang i nau ka kengmi a si. Kum 3 tiang keimah in ka cawm zo, amah in ṭawn la thlang seh," tiah a tlansan. Asinain hi mi pastor pa cun, "Ka si, si lo e, ziang e ti e, khaw e," tiah lungwap phi sin tum loin, "Bawipa in i thei ko," tiah a kun. Ka uar nasa, kum 3 sung rori a zin ek fingkhawi in ti le rawl a pe i, a kawhhran pawl an suahsan ih mangbang zet ih a um hnuah American Spiritual Triennial Convention ṭum ah an pa fa an va tel ih cuih ṭum ah ruah lo pin caan an rak pek tikah mangbang zan Pathian in a hmang sal ih nasa takin ṭhangharhnak a thleng ih thlanmual ih tlung vek rori in mipi an ṭap ih revival nasa tak a thleng a si. Duhdawtmi unau, tuni ah thazaang ka pek duhmi cu kan zalam tluan hi tuarnak zalam tluan a si. Khristian pawl cun harsatnak tampi tuar cingin Bawipa ih ram lut dingmi kan si ti hi thazaang ka pe duh. Hi Khristian timi cu ziang a si timi kha, Khristian timi cu zumlotu pawl ih hmin an rak sak dahmi Antioch khua ihsin a thokmi a si ih tuihsun ni tiang Khristian kan si ih cumi cu AD 30 Pentecost ni ih Thlarau Thianghlim rung thlen ihsin thianglawr karlak tiang hi leitlun ih tlangleng ding kan si ruangah kan zalam tluan thu le Khristian thu tawite thazaang ka pek duhmi le ka hlawm duhmi si. Kan zate Bawipa in mal in sawmsak hram seh. Amen.